Hello, tuni Kuki Channel subscriber ho nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a isei diu ahi ahile, motion na video isut teng le editing ibol teng le akithing ho iti control bol ding ham ti nandong uvin na. Hiche chu iti bol ding ham ti hi tuni a isei diu ahin. Ajeh chu mi tampin tulai a album isut u hen lang, ahilou le eima thusim isut u hen lang, ahilou le video, YouTube video ding isut teng le ahung kithing jin. Ajeh chu eiho private na crane akinei jou hih in na. Ahilou ahile hitia mobile a sutna ding handle ho vel ho akichoh jou lou atam in. Hijeh a chu kakhut na hitia kasut tho ahile akithing in iti hiche khu ka control thei ding ham ti nandong sausau vin ahile. Tuni a hiche video a isei chen diu ahin. Hiche va hi nangin adjustment na kibol a, a option ho jong nakhel a, hiche sanga hoijo jong nabol thei ahi. Ahinla ken tuni a kaga apply hi nangho hetthei dinga kahin sem ahin, imacha apply bol louva. Hitia chu a effect bou chu apply kabol a option ho khel lou a chu, hitia chu kaga vetsah jeng nahiuvin. Hitia hung chu hichan hi akikhet thei ahile chun, nanghon a option chu ana ve uvin lang, ana kikhel lele kit leu chun, nasuhsan nom ahile susang in lang, nasuhnem ahile sunem, nasuhnem nom ahile sunem jongle chun, hiche chu akhohna umlou ahi na. Hitia chu adjustment ana kibol in lang, aban le output ga vel le chun, nangho a chu hiche sanga hung hoijo ding ahi ti chu ga seinom hin tin, aban le video isut teng ahile chun, apoimo pen chu ipi ham tile, camera angle hoilanga kona koi ding ham, ahilou le hoiche angle a kona isut na ahile thil chu effective thei ham ti chu ngaito angai in na. Mo sut jeng a chu video hoi ahipon, a angle het angai in, aban le hoilai a kona hung kipan ding ham, a meaning um deu a sut ngai ahi na. Mi khat chu ahung lhai ahile akeng a pat a sut ding ahi. Mi khat chu ahung ham ahile akam lang sut ding ahi na. Amu lang khu ga shooting kit ding ahi. Ahilou ahile numei ham ahile numeinu chu shooting bol ding, pasal ham ahile pasal langpa chu focus bol ding. Hitia chu hetthem angai in, hiche ho chungchang hung chu ihin sei diu ahin, ahinla tuni a hi nin hadoh pen u khat ihin sei diu ahin, stabilize kakiti in, stabilize chu iti hoiya kona kimu a, ahilou le hoilai a patna apply bol a hitia video kithing ho chu suhnem ding ham ti hi ihin sei diu ahin. Hiche lai a hi video khat kasem in ga ve leu hen, hiche lai hi, hiche lang hi effect ahin na, effect kipe jou a ahin, hiche lang imacha kipe lou ahin. Vele chun a video kithin dan hi nahetthem diu ahin. Jet lang pa hi kithing lou, hiche pa hi vetang kithing sausau jeng chu na le. Ajeh chu che puma hitia kimo sut na ahin. Mobile a kisut ahi jeh a chu a video quality theng lou maithei ahi. Ahinla a video quality chungchang chu isei pouvin, nangin camera nanei hoi ahile chun, na camera ahoi ahile chun, hiche ho hi blur lou ding, theng ding ahin. Ahinla ken hiche mobile a kimo sut sut hitia che ivah lena ga kimo sut lele ahi jeh a chu hiche lai a hi theng be lou ahin. Ahinla tuni a isei nom pen u chu akithin dan na. Hiche chu iti stabilize bol ding ham ti chu isei u ahin. Hiche lai ga ve leu hen, hiche lai no effect ahin na, effect kipe nailou ahin. Vele chun kithing sausau jeng ding, iche dan ho kilep ahi na, kilep jap jap jeng ahi. Ahinla hiche pa hi vele chun kangcha hung kitol chu na. Kangcha hung kitol a, hiche chu akikhet dan ahin, nahet nom ahile hiche lai a ga ve kit leu hen, abul a kona ga ve leu hen, hiche video a hiche lang pa hi effect kipe lou ahin, hiche pa hi effect kipe, hiche pa hi compare nabol thei, hoiche joh chu stabilize ham, hoiche joh hacha ham, ti chu nahet thei diu ahi na. Hiche chu ahin, tua hi, hiche chu iti bol ding ham iti ahile, hiche lai a na clip nakoi tai na, hiche lai na video nakoi tai tiu te, hitia kisem ahin, hiche option pen chu hoilai a lah ding ham iti ahile, hiche lai a effect ngai nache ngai ahi na. Hiche lai effect option a ichen lang. Hiche lai effect ngai ichen lang. WARP na type ding ahi. Warp na type jou teng le chulai a hi warp stabilizer kiti in na, hiche pa hi na apply ding ahi. Na apply jou teng le, hiche lai a hi option khat hung ding ahi in, hiche chu na ngah ding ahi in. Na ngah jou teng le hiche lai a hi a timing kipe ding ahi in, hiche timing chu na ngah ding, 100% na lhin phat le hiche pa chu nangin na jah thei ahi tai na. Na jah thei ahi tai. Hiche na video a hitia na polut na, na koilut jing ding ahi. Hitia na koilut teng le hiche lai a hi nangin hiche hung ding ahi. Analyzing in background. Hiche na ngah ding ahi. Hiche na ngah jou teng le hiche chu chun hiche langa kona hung kit in lang na, hiche lai a speed na hung in lang vel le chun hiche lai a hi che ding ahi. Na le hiche lai a hi ama stabilize kibol ahi in, hiche chu chomkhat na ngah ding ahi, hiche lai a hi vel le chun a timing a che in na, hiche khu. A che in tua hi 10% ahi in, aban le hiche 100% a lhin na ngah ngai ahi. 100% a lhin jou teng le nanga chu ijakai kifit jou ding ahi tai na. Ahung kifit jou teng le na effect chu na vet thei ahi tai. Ahinla ken hiche vai koisa ijah chu cancel ka bol ahi in. Ahinla nangin na apply jou teng le hiche chu chomkhat na ngah ngai ahi. Na computer a gan le chun sot lou cha a kichai ding ahi in. Ahinla na computer a gan lou vai le vang chu na processor a hat lou vai le chomkhat na ngah ngai ahi. Tua hi, hiche hi sanga hung hi stabilize iti bol ding ham ti ahile, hiche pa hi halkhat slow motion ga pi be in lang, na clips chu halkhat a sao jep, a gan jep mai le chun, halkhat slow motion effect pen lang hile chun, hiche sanga hung hi stabilize dih kit ding ahi na, hiche sanga kithing mo jo che kit ding ahi in, aban le hoitah a video chu smooth tah a hung ding ahi ti chu i ga sei thei u hin tin. A kit teng le hiche a color iti pe a, cinematic a iti pe bol ding ham. Video editing i bol teng le cinematic um ji kho le na, a color jat chom chom man khel va, thing ho color jat chom, mihem color jat chom um ho khu iti bol ding ham ti chu a kit teng le in sei diu ahi in, hiche chu na vet nom ahile, hiche Kuki channel hi subscribe na kibol nai lou vai le, subscribe na kibol lang bell icon chu na meh le chun video thah hin i hin upload teng u le, hita chu aban ban cha na na kijil to kit thei ahi ti chu i ga sei thei u hin tin. Tuni video a kithing ho control dan, halkhat stabilize bol ding dan i ga jil thei u hiche chan chu hin tin, itiham khat na a comparison chu na het them lou vai le, hiche lai a ken ka sem hi vel le chun, hoitah a vel le chun na het them ding ahi in, veilang pa hi effect kipe lou ahi in, jet lang pa hi effect kipe ahi na. Hiche lai vel le chun, hiche lang pa kithing be lou chu, ahivang lang pa kihot sau sau jeng chu na. Hiche tobang a chu video iti control bol a effect pe ding ham ti na het nom a ahile chun, hiche video hi hoitah a na ven lang, nangin ana try in lang, hiche lai a effect na pe jou teng jong le, hiche lai a che kit in lang, hiche va a option hoi ana khel le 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 chun, hiche dungjui a chu nangin hiche sanga hoi jo a jong na control thei hi vel le chun tua hi smoothness jong hi ken 50 bou ka koi ahi in, na nop mai le nangin hiche jong hin na kisuhsang be kit thei ta hi na, sang tah a jong na kiset kit thei hi. Hiche hi option hoi ana khel le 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 chun hiche sanga hoi jo a jong na kisem thei ahi ti chu ga sei thei u hin tin, hiche chan chu tuni iti video kithing ho, a kithing lou ding a stabilize a iti control bol ding ham na, editing i bol teng le iti control bol thei ham ti chu i ga sei thei u hin tin, hiche sanga hoi jo, pha jo na vet nom jing ahile Kuki channel subscribe na kibol in ti chu ka hin tem nom na hi ve, ka kipah e.